Ya, selamat berjumpa lagi dengan channel kami. Ya, ini ada televisi 14 in dengan keluhan tidak hidup, lampu injektor nyala namun tidak ada gambar. Coba kita bareng-bareng bedah masalah ini. Kita langsung aja kita cek ini multitester, testernya kok kita masukkan ke ground yang main di tuner aja ya. Nah, kita masukkan ya di ground, kita langsung aja ukur tegangan pada power supply di regulator ya. Udah kita masukin, kita ukur saja tegangan di 400 volt nih, di elko 400 volt ya, tegangannya ada. Terus kita ke tegangan pokok yaitu 115 volt yang terletak pada elko 160 volt. Di elko 160 volt tegangan ada. Kita lanjutkan ke atas ke bagian horizontal output. Di sini kita arahkan ke, nah ini ada 250 volt tegangan tester ada. Langsung ke kaki playback di B+ ya. Udah kita ukur tuh di B+, namun tegangan tidak masuk pada kaki playback B+ nya atau di tegangan kaki kolektor horizontal nih, kaki kolektor horizontal ya, tidak masuk. Kenapa tidak masuk? Kita langsung saja cari bareng-bareng. Kita kembali ke tegangan 115 pada elko atau kapasitor 160 volt ya. Oke. Nah, di tegangan ini di B+ nya ada sekitar 100 volt. Kita menuju ke terus ke atas, ini ada koper atau lilitan, terus yang menuju ke fuse tersebut untuk mengantarkan tegangan sampai pada kaki playback B+. Nah, ini di fuse pertama tegangannya ada, namun ya di bagian ujung yang kedua tegangan tidak ada. Berarti ini tegangan untuk menghantarkan ke kaki playback tidak nyampe, bisa dikatakan putus fuse-nya. Nah, kita matikan dulu dan kita coba ganti fuse-nya ya.